Burung Greater Sage Grouse, Centrocercus urophacianus, adalah spesies burung berukuran besar dari keluarga Phasianidae yang dikenal karena ritual kawinnya yang unik dan habitatnya yang terbatas di padang semak sagebrush di Amerika Utara. Burung ini memiliki tubuh yang besar dan bulat, dengan bulu berwarna coklat keabu-abuan yang membantu mereka berkamuflase di lingkungan sekitar. Jantan dari spesies ini memiliki ciri khas dada berbulu putih dengan 2 kantung udara kuning yang dapat mengembang saat musim kawin. Saat melakukan ritual kawin, jantan akan mengembangkan ekornya seperti kipas dan menggembungkan kantung udaranya untuk menarik perhatian betina melalui suara khas yang menggema di padang rumput. Burung ini saat ini masuk dalam daftar spesies yang membutuhkan perlindungan konservasi di Amerika Serikat dan Kanada.